Tore, et Lehtsesse tuli ka see aasta laulupeo tuli. Aga kuidas laulupeo tuli üldse siia sattus? No see asi oli juba eelmisel sügisel ju üleval, et hakkab mööda Eestit käima. Ja see kiri saadeti laiali kõigile, et kes on huvitatud. Me võtsime Tapavalla kultuurirahvas kokku, arutasime asja läbi ja leidsime, et paljudes kohtades võiks käia. Ja siis oli algul selline plaan, et see tuli, kuna meil on neli raudteejaama, Tammsalu, Tapa, Lehtse, Jäneda, et oleks nagu rongi variant olnud. Aga see jäi seoses midagi selle Eldoniga vist ikkagi kukkus ära. Ja siis hakkasime plaanima teistmoodi, aga need samad punktid me jätsime ikkagi kirja, sest need rahvas oli juba teadlik, et ilmselt meile tuleb. Ja niimoodi siis plaanisimegi seda, see teistpidi, et hakkab Tammsalust tulema ja tuleb sealt Jänedale ja siis Lehtse ja siis lõpeb Tapal, et kus on pärast suur rahvapidu. Aga kui nüüd Lehtsesse tuli, kuidas siis kultuurimaja siis organiseeris selle vastuvõttu, kuidas see ettevalmistus siin koha peal siis juba oli? No eks hakkas peale kirjadest meie rahvale, suulisest jutuajamisest ja avitamisest. Mis siin ikka leppisime siis kokku ja mõtlesin välja, et mis siis teha ja et siin peab midagi erilist olema, siis mõtlesin kõik koha peal seda asjad läbi, aga siin niisuguseid, noh just kellega edasi vedada, et mingit erilist transporti ei ole, hobuseid meil ei ole ja muid eriti niisuguseid võimsaid asju, ja, aga meil on väga pika traditsiooniga offroad park, offroad autode meeskond. Ja pöördusime nende poole ja nad olid siis rõõmuga nõus. Ja nii, et meilt liikus siis tuli edasi offroad seltskonnaga. No, neid oli vähemalt 7 autot seal. Eesotsas suur võimas. Ja nii, et kogu seltskond tulega oli seal veel peal. Aga siin vastuvõtul oli ka laulu, et kes siis need laulukoor oli, kes siis siin? No vastuvõtul olid palutud loomulikult osalema kõik meie taidlejad ja tegijad ja Lehtse rahvas ja oligi siis meie kammerkoor, Lehtse kammerkoor ja oli siis meie kapell Veereke, kes siis lugusid tõmbas ja olid ühislood, mida kogu rahvas laulis. Ja mis oli see laulud, mis te laulsite siis siin? No vaat, need ühislaulud on me nagu ikka, on see Isamaa armas ja Lehtse hümn, Lehtse mu kodu. Lehtse mu kodu, väikene asula. Ja siis koor laulis, ilusaid laulupeo laule. Ja mis siin ikka? Ja küsiks viimase küsimuse, mis emotsiooni sinust tekitas, kui see laulupeo tuli siia saabus? Oh, emotsioon on niisugune, et suust ei saanud suurt sõna, sest nii hirmsast ei ajas nutma sellest vaimustusest ja see tunne oli nii suur, et lähed lõhki. Aga see oli väga ilus, nii et aitäh sulle, Leelo, et sa organiseerisid selle siia. Mul endal on ka hea meel, aitäh. Las see tuli, püha tuli, tantsu tuli.